Hello and welcome back to Tales of Berseria. Last time we had the boss fight with Rokuro's big brother. And today we're setting sail so that we can find Grimoire, who is an acquaintance, master, friend, whatever of Magilu. And who hopefully can read us the book that we stole. Now, let's get into the game here. Oh, yeah, the 成果を確認してくれ。 expedition also came back. Okay, we're currently still limited on which ports to land on. I feel like we can maybe later on backtrack to other regions and stuff. Nanda なんだか海賊っていうよりサーカスみたいになってきたな。ベンウィックはゴーマとか平気なの？関係ねえよ。バンエルティアに乗ったからにはみんな海賊。それが俺たちの流儀さ。なんて船長や副長の受け売りだけどな。船長アイフリードってどんな人？そうだな。一言で言うとこの海みたいなあごひげ男かな。海みたいなあごひげ？俺たちはみんな世の中から弾き出されたやつばかりだ。そんな俺たちをすねの傷ひっくるめて全部受け入れてくれたのがアイフリード船長なんだ。優しいってこと？海って優しいだけか？傷がある時に飛び込んだらどうなる？しみるし痛いだろ？それに穏やかな日もあれば荒れる日もある。浅いところ深いところ渦巻きだってある。怖くて不思議。そう厳しいけど不思議で果てしない。だから命を張ってでも飛び込みたいって思う。大海賊バン・アイフリードはそういうでっけえ人なのさ。ベルベットみたいな人かな。なんでそうなるんだよ。俺か？俺の説明が悪いのか？ベンウィック、進路変更だ。レニード港へ向かう。副長、急にどうしたんですか？海賊病だ。下で3人倒れた。最初の兆候は3日前。お前はどうだ？俺はまだ大丈夫。けど3日目ってことはこの船全員もらってますよね。おそらくな。しかしレニード港に行けば治療薬が手に入るはずだ。すぐにみんなの状況を確認します。全員水分を多めに取らせろ。自分の分も忘れるなよ。了解。全員緊急態勢。
死ぬかもしれないってのに肝の据わった連中だな。死ぬ？海賊病って死病なの？原因不明の高熱を発し、最後には砂のごとく崩れて死ぬという奇病じゃ。人が砂に。かつて視界を制した大海賊団の船で流行し、一味が全滅したことから海賊病と呼ばれるようになったとか。そんな病に私たちも感染した？人間はな。海賊病にかかるのは人間だけなんじゃよ。じゃあマギルーモでしょ。そうじゃった。わしの人生もここまでのようじゃ。器に死なれちゃ困るわ。発症したらすぐに言いなさい。さて、俺たちも助っ人に行くぞ。エレノア以外はみんな働けよ。エレノア以外とはひどいではないか。わしだって感染しとるかもしれんのに。あんたは魔女でしょ。黙って働きなさい。やれやれ。これも死神の呪いか。魔女にまで迷惑かけるとはけしからんの。死神の呪い？さて、薬屋はどこだ？確か海賊病には特効薬があるんだよな。サレトーマという野草の花だ。その絞り汁を飲めば海賊病は治る。今回は大事にならずに済みそうだな。安心するのは薬草を手に入れてからよ。ああ、行くぞ。待ってください。感染している者が町に出たら海賊病が広まってしまいます。案ずるには及ばん。不思議なことに海賊病は海の上でしかうつらんのじゃ。空気中の塩分濃度が関係しとるとも、海水に潜む微生物のせいとも言われておる。真相は分からんが、陸で海賊病が広まった例はない。そうですか。本当に奇病ですね。すぐに戻る。お前たちは船で待ってろ。お願いします、副長。急ぐぞ。でもサレトーマ、あれを飲まないといけないのか。エレノア？いえ、高熱の病気によく効く薬草なのですが、この世のものとは思えないほどまずいの。ゴーマも泣くっていうくらい。でも薬だから死ぬより嫌？泣き言ではありませんよ。子供の頃のことを思い出しただけです。So, oops. I guess we're on a detour. Why is this controller not on? No, it does. 六郎め、エレノア以外は働けなどと言いよって、わしもか弱き人間の乙女じゃというに。これは明らかな職業差別じゃよ。魔女裁判を起こして徹底的に戦ってやる。火あぶりにされるのはあんただけどね。あれ、エレノアどうかしたの？どういうつもりなんでしょうか。しぐれ様に私が刃を向けた時、六郎が投げた短剣は間違いなく私の頭を狙っていました。あの時は本気で死を覚悟しましたし、あの人の恐ろしい本性を見た気がしたんです。なのにしぐれ様も六郎も普段はあんなで、私にはさっぱり理解できません。武士道というものかもしれんな。武士道？剣士の心得のようなものですか？主君に忠誠を誓い、親を敬い大切にし、弱者を助け、名誉を重んじて生きるという思想だ。つまり六郎は武士道の教えに沿って弱者である私を助けたと。傲慢になったとはいえ、記憶も人格も残っているんだ。武士道精神も消えてないと思うがな。武士道などあやつにあるのかのう。あだなす敵はズバッグシャッビュビュビュ
霊国無比の必殺剣。それが嵐月の素顔じゃぞ。ベルベットが初めてあやつに会った時もいきなり切りかかってきたと聞いたぞ。それにさっきの黒金との一件でもボウに刃を向けたばかりじゃん。さっきの言葉に深い意味なんてないでしょ。あいつはキルという業の塊、夜叉なんだから。そこまで悪い人じゃないと思いますけど。怖がってたのはあんたでしょ。本性の怖さは感じましたけど、でも切るだけでもないと言いますか、案外人の気持ちには敏感なんじゃないかなと。ほら、剣士は相手の気配を察するじゃないですか。じゃあ六郎は意外と優しいってことで。でも優しいかどうかは微妙というか、私があれこれ言えるほど深く知っているわけでは。もうどっちでもいいわよ。Okay, so that mini game, Katz is going to stay at every port, I guess. Not that I plan on, doing more of those. この前、鎖付きの死体が網にかかったんだ。鎖付き囚人か。おっちゃんも昨日俺んとこの網にも鎖付きで夜勤まで入った腕がかかったんだよ。ほんと心臓に悪いし、魚も空気しなくなるし、勘弁してほしいよな。まったくだ。潮の流れから考えると韓国島からこっちに来てるとは思うが。おっちゃんも変だと思うかい？実は俺も変だと思ってるんだよ。島全体が監獄なんて言われてるけどさ、本当は処刑場なんじゃないのか？あるいはゴーマの実験場。実験場って何の？ゴーマの凶暴さを調べるための実験だよ。だから囚人を運んで餌にしてるんじゃないのか？悪くない推測ね。なんて、清涼がそんな恐ろしいことをするはずがないか。想像がむちゃくちゃすぎるよ。きっと悪い海賊が暴れてるんだろうな。ま、そんなところだね。あの人なかなか鋭いね。そういや、前は近づくとやたら注意されたのに、最近は巡視船を見かけないな。確かにそうだな。海賊が出てるんなら取り締まりをきっちりやってくれないと困るよな。ま、しばらくは近づかないように気をつけようぜ。気づいたら隣に海賊やゴーマがいたなんて最悪だしな。 I regret to inform you that there is demons right next to you. 鋭いのか鈍いのか。That red being there so openly. Yeah, I don't want extra chests that I quote-unquote haven't opened. Guess we're going to get some side plot with this too. If there's extra exorcists around.
なんか面白い橋だね。この橋には曰くがある。もともとレニードの港はこの入り江にあったんだ。水深は十分すぎるほどあるんだが、見ての通りの狭さだからな。大型船はよほどの技術がなければ接岸できず、主に小型船の風待ち港だった。バンエルティア号は？もちろん自在に入港できた。よほどの技術があるからな。自慢話？まあ聞け。そこでレニードの発展を願う村人たちは力を合わせてこの橋を架け、沖の島に大型船用の外交を作ったんだ。そうか。だから港と村が離れてるんだね。ちなみに資材の調達や佳境には密かに俺たちも手を貸した。やっぱり自慢話じゃない。それで村は豊かになったの？いや、外交ができた直後に清涼が船の航海を規制し始めたせいでな。自由な航海ができればレニードは外洋航海の拠点として発展できたはずなんだが、うまくいかないね。もっともそんな状況でも俺たちはボラードを利用して自在に出入りしているがな。サンドはThat wasn't even humble bragging, that was just straight up bragging. Okay, there's 2 more monsters.「ジェクソン港で聞いた話なんだけど、ゴーマの大軍が王宮を襲って大司祭様が亡くなられたそうだよ。そんな。王宮って一番警備が厳しいんでしょ？大魔師様たちは何をしていたの？おお。それは普段は人間の姿をしているのに、正体は人の2倍も3。頭には角が生えてて、目は3つで、その目で睨まれた者はそんな恐ろしいゴーマの群れに襲われたんじゃ。逃げたとも。特等大魔師様が倒したっていう噂もあるけど、僕たちはいつでも逃げられる準備をしておこう。また以前角に3つ目の巨人とは、お主も随分な言われようじゃのう。群れなんだから、あんたもそ。The city is super cute. I like how this looks a lot. 繰り返すようだが、そのような事実はない。でも大司祭様はいつまでたってもお仕事にお戻りになってないって言うじゃないですか。本当はゴーマに襲われたんじゃないかって。隠そうとした真実が漏れ始 I め mean, he turned into a lizard man himself, so... 他のどの場所よりも厳重だ。ゴーマが侵入するなどありえない。じゃがゴーマの群れが城に押し寄せたらどうじゃ。王宮を守る大魔師はトップクラスの実力を持つ精鋭部隊だ。ゴーマの群れなどものともしない。でも巨人みたいに大きなゴーマだったらいくら精鋭部隊でも厳しいんじゃないですか。そのようなゴーマが王都に現れたらもっと大騒ぎになっているはずだ。不安な気持ちもわかるが、我々の発表を信じて冷静に考えてほしい。不安であなたたちが混乱状態に陥れば、それこそゴーマに入り込む隙を与えてしまう。それは分かってるんですけど、やっぱり不安で。王都の噂が広まってきてるみたいだね。少しくらい街がざわついてる方がこっちは動きやすくて助かるわ。The uniforms of the guards here, of the Abbey people, just visually reminds me of, like, of course not so big and stuff, but
of how the Renan people were, the Renan armors, just like style-wise, not. Wait, why did he got to go twice? I have zero clue how this game works. I think this is, you should get the... the people that actually work together and stuff. But I haven't played enough Tales of games. I have absolutely zero clue how this works. I mean, I'm okay. No.
I absolutely do not. I have zero clue what happened here, but I don't want to do it again. I feel like you should have a lot more Trails knowledge to play that game. These boxes get expensive.いらっしゃい。サレトーマの花が欲しい。珍しいものを欲しがるね。もしかして海賊病かい？ああ、最初のやつが熱を出して3日経つ。早いとこ手当てをしてやりたい。そうか。あいにく嫌いしちまっ。なぜ品切れになる？今が花の季節だろ。サレトーマの咲くワーグ樹林にゴーマが出てな。清涼が樹林への立ち入りを禁止しちまったんだ。立ち入り禁止？退治していないのですか？よくわからんが、探してもめったに見つからんらしい。100回に1回出くわ。それ危険じゃない。だが出会って生きて帰った者はいない。海賊病、薬はない。清涼に妙なゴーマ。他の町から取り寄せられるかもしれないけど、発熱3日目じゃ間に。ワーグ樹林に行けばサレトーマの花は咲いてるのね。多分な。ワーグ樹林へ向かうわよ。Okay, it was kind of clear already that we'll have to collect that ourselves. Because everything else would be very RPG-like. Sorry for my dog in the background. 知ってる知ってる。私が思うにきっとワーグ樹林にいるのは見えないゴーマ？大魔師様たちが大勢でゴーマ狩りをして、あるいは目にも留まらないほどスパシっこいか。今森はどの。あら大魔師様、ご存知ないんですか？はい、私は巡察官なのでこの地方のゴーマ退治。そうですか。私もそうですか。どうか一日も。はい、私たちの目的はあくまでサレトーマよ。分かっています。親父、もう俺は無理だ。また泣き言か。あの親子なんだか放っておくでふよ。それは夫婦喧嘩だよ。そんなんじゃない。もう10年になるってのに。年々寒くなって収穫は減る一方なんだぞ。ゴーマ病だって。だからなんだ。他の土地に比べたらウエストよそはもっと寒冷化の影響やゴーマの被害が大きい。開拓のことだけ考えてりゃいい俺たちは他よりずっと恵まれてる。今すぐに結果を出そうと焦るな。ウエストガンドは広大だ。諦めずに土地を開き続ければ100年後1000年後わしらの血を継ぐ子孫たちが。だから俺たちの子孫なんて。お父様のお言葉感動しました。大魔師として一日も早くゴーマ病。おお、お若い大魔師さんならば手助けの手始めに。うちこのバカ息子は恋人に逃げられてから。すみません、そちらの方。Okay.
Still haven't learned to jump. I hope that that will come soon though. Ugh! Ah, the right stick. I didn't want this to be a dangerous encounter. Okay, we still have a lot of stuff here that we haven't found. So we'll still go here for now. 地図ちょっと埋まってきた。まだまだだ。世界は広いぞ。まだまだだね。それにしても海にもいろいろあるんだな。異界とはよく言ったもんだ。季節や風や場所によってその通り。サパランは取り消しか？昔聞いた話を思い一気に片付ける。起源連脚。襲撃一投。この距離なら外しはせん。ゼロの方吐く。重圧だけ自由クラッター。よしケルマステップ。ジルクラッター。ジルクラッター。痛みを忘れ失踪しろ。今日の起源連脚。追加起源連脚。ズムジリク。僕だよ。見切れるか。鎧の上限かける。追加ジルクラッター。ミスしろ。スプリットステップ。ずいぶん変わった立ち筋ね。Okay. ライフセット、死神の呪いって何なのですか？アイゼンは自分の周りの人たちを不幸にする力を持ってるんだって。それは精霊の特殊な力ですか？ただの不幸ではないぞ。開門要塞では突然ゴーマ病が大発生したし、海賊団にも多くの死者が出ておる。そんな話にわかには信じられません。死神の呪いは本物で僕がエレノア様から引き剥がされ紛るね。そうエレノア様の涙が乾くよ。頬をフーフーした日々が恋しいでちょっとここでエレノア様に再び会えたのも不思議な。好きにするがよい。いいんでふか。止めはせぬ。乙女の秘密をペラペラ喋る精霊が欲しいならの。結構です。私にはライフセットという守るべき精霊がいますから。そんな今はライフしてもらってませんってば。もうあなたなんて知りません。何ですか？ライフセットにはそういうことさせないで。させません。というか以前もそのようなことを。もうこれも死神の呪いかの。I also want to set the 裏目にで
the character again. So. This little pond thing. I have a feeling these guys are why Chess just had a shock ring, like shock ward ring.今のところは大丈夫です。ならいいけど。その呪いって本当なんですか？そういうことを言っておると急に腹痛になったり。虫！姉さん、適当なこと言ってエレノア様を。これまでにバンエルティア軍を取り締まった海軍の軍艦がアイゼンが泊まった島の男がゴーマ病になったとか、肩がぶつかった人がやめてください。作り話だ。軍艦は7隻、島民は男だけじゃなく全員。ぶつかったやつは笑いじゃなくしゃっくりだからな。だが海賊病に関しては心配いらんだろう。サレトーマの花が咲いていればね。おう、それはそうだ。嫌な予感が。Okay, now we can. Kareidoi! 覚悟もなしに立ちふさがる。Okay, we're going up first. Okay, I also will not be able to go through here. So no cuts for me. And I have a feeling that I need to have like jumping or whatever ability to get over to the heart monster. I really like the area visually though.
Oh no, I can probably go over there. Okay, how are the souls here? Wow, that wasn't even enough to level up.ここがワーグ樹林だな。大麻師が巡回してるかもしれない。注意して。I know why they do it, but this boxed-in forest. これは清涼が新しく開発した二重結界です。なるほど。Would する2つの結界か。be nicer if the walls weren't that high. 随分念入りだな。確かに。Okay, so we need a blue switch first. Or is this the switch? Ah, okay. So I can make this go to other sides. やはり裏か。死神の呪いも律儀に作用するの。呪いとは金貨の裏表にまで関わるのですか。まあな。精霊の力は物に影響を及ぼしたり、物が持つ波長と同調することがあるんじゃよ。あなたの場合はその金貨だと。ああ。だから必ず裏が出る。こ
信じる信じないはお前の自由だ。付け加えるならその金貨はアイゼンの器じゃよ。ライフセットが羅針盤を持っているのもその波長のせいなのですか？そうとも言えるが、あの羅針盤はあいつが男である証のようなものだ。証？錆びないようによく磨いておかないと。よくわかりませんが。やれやれ、一等大魔師のくせになんも知らんのじゃの。死神の呪い、清涼も知らない未知の情報、よく調べておく必要がありますね。それにしても裏面しか出ないコインなんて精霊の疑り深い女じゃの。でもアイゼンのコインは本当に裏しか出ないんだよ。マギルー、ひょっとしてあなたが術でいたずらしているのでは？ほう、そうくるか。ええ、疑り深い女ですから。根に持つ女でもあったかい。じゃが残念ながら外れじゃ。むしろ術で表を出そうと試してみたが、どうしてもできんかったわい。コインに種も仕掛けもない。確かめてみるか？あ、これは魔王ダオス？よく知ってるな。これはカーカーラランン金貨ですね。本物を見るのは初めてです。はるか古代の貨幣なのについ最近作られたみたいに綺麗ですね。それには理由がある。一見柔らかい金でできているが、特殊な加工でコードを、傷がつきやすい金の表面に指の温度に反応する特殊な形状記憶合金をメッキしてあるんですよね。だから傷がつきにくい。そうか。私たちには真似できない未知の技術です。これに仕掛けをするのは無理ですね。死神の呪い、認めざるを得ないかも。ん？表面を硬くする加工じゃなかったか？勘違いだろう。でも前にアイゼンは。そういうことにしておきなさい。うん。形状記憶。Those look like a mix between a wolf and a pig. Like a boar. 覚悟はいいか。かわせるもんならかわしてみな。ウェイストレスメイヘン。But at least they seem to be a pretty easy encounter.ムテかと思いきやすでに狂気だな。お前の切り札はみんな頑張って。こいつはどうだ。こいつはどうだ。反撃ヒット。この距離なら外しません。ゼロの型白。肩慣らしにもならんな。But it also might be the favorable encounter. The favorable encounter. That makes him so much easier here. スプリットステップ。一の型見切れるか。捉えられまい。ストーンエッジ。スプリットステップ。スプリットステップ。勝負ありだな。Those skunks are not a fun encounter. Ah, okay. This is a one-way.
one-way forest.サレトーマってどんな花が咲くのかな。紫色の花に赤茶色の茎や葉っぱというなんとも趣味の悪い花じゃ。サレトーマは趣味が悪い。わかった。そういえばサレトーマの花言葉が何か知っておるか？確か偽りの共存でしたか。花言葉まで趣味が悪いのね。偽りの共存。今のわしらにはぴったりな花じゃのう。どうしたライフセット。マギルーの言う通りなんだよね。まあな、エレノアは清涼の人間だし、俺たちと心から仲良くするってのは無理な話だろうな。だよね。でもいがみ合うばかりではなく、その共通項というか落としどころはあると思いますけど。 Not really, don't share any common ground. でもノープロブレムでふよ。エレノア様には僕がいるでふ。僕とエレノア様は一度は永遠を誓い合った仲なんでふから。あなたを刺激する契約をしただけです。誤解を招くような言い方はやめてください。ビーン、エレノア様、そうくる。泣くなビエンフーよ。お主にはわしがおるではないか。おお、マギル姉さん、やっぱり僕には姉さんしかいないでふ。よーしよーし、わしのありがたい恩を思い知って文句を言わず働くのじゃ。はいでふ。新しい愛を見つけるまでそこそこ頑張るでふよ。ライフセット、偽りの共存ってああいうのを言うのよ。ゴーマとタイマシ、精霊と海賊と魔女。確かに俺たちは一心同体にはなれんが、互いの立場を偽りなく理解しているはずだ。うん、偽りの共存じゃないよね。まあね、勝手な共存といったところよ。そうかもね。She's thinking about how she is technically deceiving the rest. Even if everyone else kinda knows about it. And I mean, at least Eisen and Velvet completely listened in on that one, so... Hi Shadurumi, the game is great, I'm having a lot of fun with it. I'm not the best at the combat system, I kinda suck. But especially the dynamic in the party is very fun to watch. Beach! 本気になるまでもなかったな。I also don't mind, like, I know that a lot of people complain about this remaster, being like, rather go with the older games and whatsoever. おお、あの赤茶けた草はサレトーマじゃ。趣味が悪い紫色の花を探すのじゃ。趣味の悪い。But with this, we kinda, like, have a full version of the game, like, all DLC included, I think except for, like, Idol Master or something like that version. Which is also nice.
Plus, they ported it to, I think, Switch to an Xbox or something like that. I mean, I'm having a good time with it. But also, Tales of Arise was literally the game that got me into JRPGs, even if I haven't actually finished another Tales game after that. So yeah, I think it's always good to have more options for platform choice and stuff. And so usually I'm not necessarily a fan of having a kid to lug around, but Luffy said just works as an addition to the party. 俺の感性が叫んでいる。探索戦抜病。 Yes, I love the Trail series. The Trail series, technically, basically Falcom. Falcom is my favorite dev, like my favorite game dev studio. I've played a bunch of the East titles, not all of them, because like I said, I got into JRPGs with Tales of Arise, so I'm kind of late to the party. I'm not one of the OG, grew up with it kind of kids. We had some JRPGs when I was a kid, but nothing like I didn't even register them as JRPGs back then. Basically, they were just RPGs. I think the only one I actually remember that was for sure JRPG is Eternal Sonata. That was on the Xbox 360. So yeah, I haven't played as many JRPGs as a lot of the fans because I just haven't played them for that long. But I have played up to Trails of Cold Steel 3, like starting from the Sky games. There is a ton of games to play. I haven't played a whole lot of the Final Fantasy games. And to be fair, that is just personal preference, and people are probably going to, you know, it's probably like an unpopular take. But I don't like the character design often in the Final Fantasy games. A lot of the Final Fantasy games don't have my kind of
character design. Ow! So I wasn't as tempted with them. I like the Tales of and Trails series character designs a whole lot more. I'm also... So the game I'm looking forward to this year, the very most, is going to be Kyoto Xanadu, which is also by Falcom, and I did play Tokyo Xanadu, which is basically a shorter Persona with action combat. In its like the way you play it. So that is my most anticipated game this year. I also love the character design in the Atelier games. I just have to get more into the actual gameplay of those. By now I have finished 2 Atelier games. I have finished the very newest one, the Red Alchemist and the White Guardian, which I actually played on stream. And I did also finish recently on PS Vita the PSP version of Mana Khemia. The first Mana Khemia, which is a lot more traditional RPG than other of the Atelier games that are more into the crafting aspect and the free form of it. Oh, that is not where I want to go. We just need a lot more souls for all of these cuts. Chests. I heard that Atelier Yumiya gets compared to the Xenoblade games in the way it handles and stuff. And I'm definitely intrigued by that.
But the next Atelier game I want to try is going to be Ryza. Because that was the one that got the series more into the public eye, right? Into the, like, not completely niche eye, rather. You little skunks, can you go away, please? Don't want to fight you all. Leave me be. They do this really, really annoying paralyzed thing. I feel like I'm back where I started with this one. Yep. I think there's even like a interview-ish thing where they were like, yeah, we did some market research in what kind of like protagonist would maybe work for a wider audience. But I'm not entirely sure if I recall that correctly. It would absolutely make sense though. Can I go up this way also? No, I can't. 命がいらないようだな。この距離なら外しません。ゼロの方、覚悟もなしに立ちふさがる。Hey, how do I progress here? I can't go back because I will not be able to go through the barrier forward. So it has to be somewhere around here where I can turn the thing to blue and make it stay blue. I also think like some design stuff for the more modern audience is stuff like not having the time limit and so on. Because I do think people have just less time to
to play through a game multiple times to be able to get all of the different endings and stuff. I think back when people only had like 5 games or so and would have to work with those for an extended amount of time. Okay, what I can say on the topic of time limits and stuff, I think from Sophie on, they didn't have time limits anymore. And I know that the Manakemia games that are like PS2 and PSP also do not have a like technical, like it's more of a Persona-ish time limit where you do stuff when it comes up, but it has like a very linear progression. I'm a bit lost here. I did not have the flowers yet, right? Oh, I'm supposed to go somewhere completely different than where I was headed. Never mind. So yeah, Manakemia had like a super linear timeline where the game would be put into weeks, and each weeks you had some side quests that were to be done in those weeks, or at least in the chapter, and a bunch of main missions that also had to be done then. And the alchemy was on the less mini-game side of things. I don't like the alchemy in Sophie was a bit much to me. 貴様ら、ここで何をしている？それはこっちのセリフよ。この奥に何がある？ゴーマを警戒しているというより。あなたが動かしているのですか？違うよ、急に動き出したんだ。アイゼンの金貨のようにこの子と同調を。アイゼン、お主は地の精霊じゃろ？何か感じるか？いや、俺よりライフセットの感覚の方が鋭いようだな。止まったけど、なんか変な感じがする。どんな？この前地脈に閉じ込められた時と似てるっていうか。つまり神主の力に近い。この先にいるのはただのゴーマだけじゃなさそうね。I was also hoping to at some point finish a playthrough of the Atelier Marie, like the remake of the very first.
one. Oh, fuck, no. Ow, stop it. Because you can turn off the time limit there. Hey, this is more for magic. I don't think I want magic. Or I guess I want magic? I don't know. Why is everything so much worse than what she already has? You can upgrade the weapons. Like, you can upgrade all of the equipment. And you get new equipment, and you just get a bunch of equipment with different extra perks, like extra defense, extra attack, extra specific, more specific stuff like getting HP from using your skills and stuff like that. I am interacting with the whole upgrading and item system as little as possible. I know you can probably min-max a whole lot there, but I don't want to use that much brain power. So now I'm just trying to make numbers go up.
そうね。どうじゃボー。サレトーマは趣味が悪いじゃろ。色の組み合わせなんぞ最悪じゃし。うん、サレトーマは趣味が悪いね。でもこれでみんな助かる。うわあ、レッツ薬屋が言っていたゴーマはこいつか。大丈夫？めったに出会わないと言っていたのに、これが死神 You の。 also master the weapons, and then you get like, I think, an extra skill or something. またあの結界。これは一等体魔師でも張ることのできない結界術。ここまでしてゴーマを生け捕りにしているなんて、一体何のために。何にせよ、この空飛ぶ虫を倒さぬとサレトーマの花は手に入れられぬぞ。分かってる、やるわよ。行くぜ。一の草は覚悟はいいか。かわせるもんならかわしてみな。ウェイストレスメイヘン。 I would really wish that they hadn't put the hook on the pirate costume for Aizen. Like, depending on your platform, like the platforms that you own, and how much you like costumes in game. If you play on PC or PlayStation 4, definitely, probably also 5, and you don't care that much about costumes. Just getting the older version for a super cheap price would probably also be like, you know, be not that, like, it's not that much worse graphics wise, if at all. まったくとんだ昆虫採集じゃったの。Because I do think like the not remastered version does go on sale for like less than 10 euros rather frequently. So better than the 40 or 50 that they want for the new version. 清涼が守っていたんだ。殺さずに様子を見た方がいいんじゃないのか。Okay, so we're eating the barrier now. 自分で世話をするのよ。世話する。サレトーマの花を確保できた。これで船の連中も。I love the big sister parent thing they have going on with Luffy said. I love it so much. 死神の呪いも解けましたね。昆虫ゴーマには驚きましたけど、呪いなんてやはり大げさな気もします。俺と旅をして
3年以上生き延びている奴は数えるほどしかいない。油断すると50人目の犠牲者になるぞ。50人。呪いで死んだ仲間の数だ。私。気を抜くなということだ。目的の花は取れた。船に戻るわよ。I have more movement speed. Nice. この虫、名前なんて。 That is a great upgrade. That was not new. 言うんだろう。案外のんきね。Okay, I think I collected everything in here. But I can't just leave. Great. Ah, probably now when I activate this thing 聞 here. いてもいいですか、ライフセッター。ベルベットってどういうゴーマなのですか？それは。あ、弱点を探ろうとかじゃなくて、純粋な興味の質問ですよ。エレノアを疑ってるんじゃなくて、僕もベルベットのこと知らないんだ。戦って分かったじゃろ。あやつは左手で食らった敵の力を自分の力に変える奇妙無双なゴーマじゃよ。何でも丸ごと食らい尽くす大食いクイーンじゃ。Yeah, but the original goes on sale a whole lot. 時々食い残したゴーマが人間に戻ったりするが。A few years back, ゴーマが人間に戻る？ or rather my now husband bought the game so that we could maybe play together, because technically the combat is multiplayer, so there could be another person here hopping on playing one of the other characters in combat. And that was what we were going for. We never got that far, because it is sometime in until you unlock it. But I think we paid like €8 back in the day on sale for it. And I don't think that the remake is going to go that low for some time. いえ、ライフセットのせいじゃないですよ。けど、ベルベットの正体は探る必要がありますね。That warp didn't go as far as I expected it to go. この虫、強そうだな。でふね。僕も大概長生きしてまふけど、こんなやつ初めて見たでふ。多分新種だと思う。そりゃすごいな。もし新種なら発見者の名前をつけるのが通例だ。さしずめライフィセット大兜か。兜？おいおい、どう見たってクワガタだろう。いや、これは一見ハサミだが実は角飛びだ。新種の三つつの兜として昆虫学会に衝撃が走るはずだ。Oh no, they put both of those together, and now they get to argue about it. ほら、こっちのが名前もしっくりくるし。どこがだ？どこがって全部だよ。クワガタは最強の昆虫だからな。聞き捨てならんな。昆虫界の王者、兜を舐めるなよ。兜が舐めるのはHi. Sky, hide the cat's system. アイゼン、ロクロ。険悪な空気でふ。すくい上げしかできない兜の角と違って、クワガタは相手を挟み切ることもできるからな。その立ち筋は変幻自在。まさに昆虫界の名剣士だ。小細工だな。
圧倒的なパワーで我が道を行く。 I am, thank you very much. I hope you're で doing も fine 1 too. 年で死ぬだろ。そこへ行くとクワガタは越冬できるぞ。死ぬのはあえてだ。太く短く、兜の美学がなぜわからん。男の人ってどうして虫の話なんかで盛り上がれるんでしょうね。カブトでもクワガタでも蝶々でもどうでもよかろうにの。ゴキブリとどこが違うのかしら。一緒にするな。名前はどうするんでふか？クワブとカッコ仮にしておくよ。I don't think that we have this kind of bug catching culture here in the West. So that felt like a very Japanese boy experience discussion about those bugs. 本当にまずいのかな。その匂いにつられて口に入れたが最後、果汁が口の中で変質し、おぞましい味になるんだ。おぞましい味？花びらはミントの数千倍のスパイシー液となり、葉や茎は超濃厚な牛タン味となる。二つの味が舌の上で猛烈に絡み合い発泡し、むせ返るような刺激と苦みが全身を襲う。マジか。と以前アイフリードが言っていた。それ本当です。まさにそういう味なのです。エレノアは飲んだことがあるんだよね。まずくない飲み方はないの？直絞り、煎じて煮出す、蜂蜜に漬け込む。何をやっても果汁の味を消すことは不可能です。焦げ風味や甘みが加わるだけで。You should pay attention when you play yourself. The skits are hilarious in this game. They're really good. 嫌なことは後回しにするタイプか？ There's some that are more serious and more about character development, and then there is stuff like this beetle discussion that is just funsies. そうなのですか？意地を張らずさっさと飲むのが吉じゃぞ。あなたはもう服用したのですか？船に戻ってからじゃが、飲むのはわしではない。刺激精霊。Also, the cat system. Yes, I knew that about Pokemon. 精霊にとってサレトーマの味は？もちろん可愛さ余ってまずさ1万倍じゃ。That's probably also why one of the like first areas, at like one of the first more special areas than just the high grass outside of town is the forest where you get lots of bug types. Okay, we still can't use the quick return. Why give me a quick return out of dungeons when you won't let me use it, game? Make it make sense. Na, 例の手配精霊、こっちを襲うと思うか。奴の狙いはローライネだろう。だが気を抜くなよ。陽動で虫かごを壊しに来る可能性はある。手配精霊。狙いはローライネ。しかしヘラビーサを破壊したゴーマといい、裏切り者のエレノアといい、問題ばかりだな。それに対処するのが我らの使命だ。清涼が何やら動いてるようだな。虫かごとはさっきの結界のことか。じゃとしたらわしらが襲ったことがバレるな。
早めに立ち去るのが正解ね。 Are we going to go by foot and then have and send a bird that they deliver our ship? But we still have to go back and give them the medicine first, right? Oh, so now I could have used the teleport. Great. That helps a lot. Okay, we do go back to the ship first. See, on Pokemon, I'm purely the girly type that goes for the cute ones. So I never looked into most of the beetle types. Because most of them aren't cute. I think there's like oh my god, what's the English name again? The butterfly one. I know the German names. I just, especially for the like first few editions, I like there's some editions or some like generations I just don't know anything about because I haven't played them. But I grew up with the games. It was just, of course, on German stuff because I am German. Yeah, 元気かい？サビーだ。おっと、喧嘩の相手はまた今度だ。デートに遅れるわけにはいかないんだな。それはアイフリードのものだ。なぜてめえが持ってる？拾ったんだ。どっかで。茶化すな喧嘩や。力ずくでも離させる。I'm not sure if I know that Pokemon. We'll have to Google that. I'll do that after this cutscene. 殴りたきゃ殴る。それを決められるのは俺の意志だけだ。何を？ That's probably going to be one of the newer ones, right? So like I have played up to Pearl generation. 終わったら語り合おうぜ。拳でな。待ちやがれ。アイゼン、みんなにサレトーマを渡さない。 Yeah, I have never played that far. 船へ急ぐわよ、ライフセット。I kinda slowed down on Game Boy games shortly after the DS Lite came out. We gifted one of those to my mother to play like your stuff like Professor Layton or other of the more like brain teaser riddle games. But we of course also used it. And my sister had a DS that we could share with her. But I got a DS pretty late when I think I already had moved out. And the 3DS I only got last year. Because I kinda wanted to be able to play some of the games that I had missed out on from that generation. そもそもザビーダのやつ、溝の時といい今回といい、何が目的なんだ？デートなんて嘘吹いていましたけど、相手はあごひげの可愛い子ちゃん。 See, I think the most German RPG that I know of would be the Gothic games, like Gothic 1 through 3. And I
not like I can't play them. I can't play any games of that company. I also can't play Risen. I can't play Elex is the newest one, I think, because they are so buggy for me. Like main quests breaking, not being able to be going on because NPCs vanish and can't be put back into the game. So I gave up on the whole company, sadly. Maybe when the Gothic remake comes out, I'll give it another go. But those games were always a hot mess. I did start out on the more Western RPGs. I have played as a child and teen stuff like the Fable games, of course, Elder Scrolls. Of the Witcher ones, I only played the Witcher 3. I tried afterwards with the Witcher 1 and 2. Witcher 1, just the combat system is kind of... It was kind of too old for me at that point to get into it. And Witcher 2, I did not like the love triangle. I'm not a big love triangle fan. And as a teen and even into my young adulthood and stuff, I didn't like JRPGs because I didn't like to have to take care of the equipment and stuff of a whole party. That was too much to do. I just wanted to have my one character that I have to care about, that I have to level up, grind up, whatever. So I was a lot into MMOs where I could just do my own thing, do my own character. I did the Western stuff where you only had one character most of the times. Stuff like that. And when I ran out of games to play, on the Western side, somewhere around the time after I finished with The Witcher 3 and I forgot what else. That's when I got into the JRPGs because I was like, okay, which one of the ones where I have to take care of party members yeah, Dragon Quest has a whole nother problem for me. Dragon Quest has the sad problem that I really, really don't like Toriyama's character art style. So I don't like Dragon Ball characters, I don't like Dragon Quest characters. And character art is one of the most important thing for me in JRPGs. Because I will have to look at the characters a whole lot. It's the focal point of a lot of JRPGs, like the visual focal point. Not the story focal point, but I mean, JRPGs in general are usually about the characters and not so much... You know, the story around them is sometimes not the most innovative or yeah. There's a lot of use the power of friendship to kill God things. Not to dumb it down too much. But that's, you know, it's the cliche for a reason. And so the part where you get to the power of friendship is usually the focal point of the game. In my opinion. It's all my... On this stream, everything I say is my opinion. If it's hot takes, then that's what it is.
But yeah, so the focal point is characters, character development, party development in a sense of relationships between characters. If I don't like the character design, I have probably a lot of other games where I enjoy the character design that will give me more enjoyment in that moment. I even so for me, and that is branching out because that's also usually not. I'm not super into turn-based, so I'm. What do you mean by they got preach? I might not have played a lot of Western RPGs in recent times because my backlog of JRPGs is almost up to retirement. It feels like already. I feel like I could play a good 10. No, it's not up to retirement, but I feel like I could have a good amount, like a good 10 years of games to play in my house at current state. So yeah, haven't played any newer Western ones, to be honest. I don't think that the ones that I have played were super preachy. But that could have like changed since I've played the last one. The other thing you said earlier, the Germans are often into Souls-like games. I did finish Elden Ring. I am proud to proclaim I did the last. I didn't do the DLC, but I got all the way to being the Elden Lord. Okay, but I don't know. Racism in game has been there always. I don't know. At least if you put more than one race. And that's not only a Western games thing. That happens in JRPGs as well. Fantasy racism is alive and well. I mean, real racism is true, but that's not, you know, that's nothing I want to talk on this channel on. This channel is a no real life problems kind of channel because, man, do we all have to contend with that outside of our free time already enough. So this can be the safe haven that is no harsh real life stuff. Like I said, I haven't played any. We do own a PlayStation 4. I have not yet finished a single game on PlayStation 4. I think my husband finished all of one game. We also only have a handful of games. And it was the ones that were exclusive. That we couldn't get elsewhere. The PlayStation 4 has been unplugged, lying around in, I think in a guest room or something. Either in a guest room or somewhere in storage. For 3-ish years now. So that's how much I don't play PlayStation. The first PlayStation game I've ever finished has been Mana Khemia on a PlayStation Vita this year. So that's my track record with PlayStation games.
We do. I'm pretty sure we have. I'm not even sure that it's only on PlayStation. I haven't played it though. I also have a feeling that that game could make me maybe woozy. I am very much susceptible to motion sickness. I had problems with VR with motion sickness for everything that has more movement than standing still. I sometimes get a little woozy if the camera turns too fast in a game. So, yeah, probably not the greatest game for me. Okay, let's go back to our ship while still collecting all of the souls that I can. And for other souls, like outside of Elden Ring, I would absolutely get back into Bloodborne if it ever got ported to PC or any like, or my like. I would also take Switch. I would play it on the Switch if that was an option, because I can't with PlayStation controls. We own the game. I've gotten Too Old Yarnum, and I've beaten no. What was her title? Whatever Amelia's title was. And then I kind of put the game away because I have to be in a certain mood for a Souls-like. I need to, you know, I need to want to be punished to start up a Souls-like. I also need to want to be extra punished to start up the PS4. And the alignment of wanting the punishment of a Souls-like and the punishment of PS4 controls kind of only aligned in a blue moon. So I haven't gotten back to that game. Even if it would probably be my favorite Souls-like if it were on any other platform. And the OG Dark Souls games, I've started Dark Souls 1. Problem is I'm just bad at it. I'm just bad at gameplay in general, and it does not help that these games are extra punishing for get good kind of things. Froggies! It's free froggies! 珍しいですね。あ、一句できたぞ。レニードやカエル飛び込む海の音。マギルー？何ですか？ふと心に浮かんだマギルポエムじゃよ。塩水とは知らずに海に飛び込んだカエルのビビりぶりに思いを馳せてみた。そう、さっぱりわかりませんが。あ、また一つできたぞ。痩せガエル、負けるなマギルー、これにあり。マギルーが痩せたカエルを応援したってこと？そう。 Those are some cute frogs, though. 大穴に全財産をつぎ込んだわしのチャレンジ精神を読んだポエムじゃ。わびさびがあるじゃろ。単に欲望丸出しなだけじゃないですか。それで痩せガエルは勝ったの？いいや、カエルにかけた金は。それはある意味わびしいですね。
We will still need a whole lot more swords. サレトーマの花取ってきたわよ。助かったよ。で、副長は喧嘩屋の精霊を追いかけてピューッと消えよった。その精霊ってザビータってやつだろ。海賊病のあなたたちを放っておけと。そうだよ、副長が危ねえんだ。精霊がザビーダを狙ってるから。知ってんじゃねえか。こっちも清涼に出入りしてる商人から聞き出したんだ。ローライネでメルキオルって大魔師が大掛かりな罠を張ってるって。そんなとこに飛び込んだら副長もただじゃ済まない。メルキオルが動いてる。なぜメルキオル様が直接指揮でザビーダを。いえ、それよりこの子をメルキオル様に回収してもらえば。相手は特等大魔師よ。罠じゃなくても強敵よ。くっそ、お前ら全然当てになんねえ。もういい。あなたたちが言ったところでかないっこありませんよ。あんたは自分が危なかったら仲間を見殺しにすんのか。仲間を助けたいから行く。負けると分かってたって戦う。やるかどうかを決めるのは自分だ。それが俺たちの流儀なんだよ。短気な連中ね。誰も行かないなんて言ってない。副長と船長がいつ戻ってきてもいいようにさっさと薬を飲んで船の準備をしておいてよ。船長が？アイゼンが罠に飛び込む理由なんてアイフリードしかないでしょ。分かった、こっちは任せてくれ。 I don't think we get the captain back yet. あんたも。まったく海賊は理不尽ですね。理屈じゃなく守りたいものがあるのよ。理解に苦しみます。Doesn't Magilu probably also need one of those flowers? さて、肝心のアイゼンの行き先だが、樹林で大魔師が言ってたローライネって何なの？ウエストガンド領の北方にある大魔師の訓練を行う塔です。ベンウィックの情報とも整合する。そこね。きっと大魔師がたくさんいる。アイゼン。そんじょそこらの大魔師にやられるようなやつじゃないさ。死神を相手にする方も気の毒じゃて。うん、追いかけて合流だね。Okay. Ooh. 綺麗な女の人。I'm still missing some stuff. I also would really appreciate if the game wasn't always taking Eisen from me. 準備はできています。さすがサレトーマン。後味も最悪ですね。I haven't gotten around to play it yet. The thing is, I want to play so much. I want to play Atelier games. I want to finish the Trails games. I want to play more Tales of games. I want to finish the Octopath Traveler games.
And there is also like a whole like shelf of visual novels that I still have to get through. That I still yeah. There's a lot of games I haven't played, and it's simply because of time constraints. My day needed to be like triple the amount of time to be able to play everything I want in a timely fashion. Yeah, my backlog is a whole bunch longer than that. Definitely a lot more games. The other thing is I like collecting. I like collecting games. I also do collect figurines. I have, for example, basically all the it feels a lot like over 9,000 with the backlog. So yeah, I basically have technically the almost the whole set of the Kotobukiya Trails figures. I don't have the newer Altina if she's been released. Because I don't need 2 Altina figures. But I have all of the other ones that are released. And we have a bunch of other figurines, like my husband more manga and anime, me more games. And then yeah, I have a whole lot of Switch games, and I only have played like a third of them, if at all. Like finished. I might have started some. At least the ones that are technically finishable. I think I finished about a quarter to 30% of them. With the visual novels, I'm definitely more between 30% and 50% of the ones that I own. But they do also come out faster than I can play them. And visual novels, it's specifically mostly Otome games. Which I think I've gotten into those in 2022 or 2023. And I think I have already played like more than 20 of those. I think I'm about 6 to 10 a year usually of those. Not quite one every month. I usually get the games, the visual novels I get on release because I want to, you know, vote with my wallet. I want to show the industry that I want more of those games, so please sell them to me. Don't keep them in Japan.
For other games like JRPGs, they usually have enough stock and stuff that I can wait for sales. There is only very few where I'm like, oh no, I need this game on release. And that is usually also for more special editions and stuff. 他には何か言ってなかった？他にもトウのことを聞きに来る人がいるかもしれないから、その時は教えてあげてって。あなたたちのこと？そう。俺たちが追いかけるのは織り込み済みか。何を企んでるんだ？ザビーダが？清涼が？どっちもさ。ローライネの塔はブルナーク大地の先です。バレバレの罠を仕掛けるなら近場にしてほしいもんじゃ。Ooh, the Expedition 33 is also on my I have to play that eventually list. I also haven't gotten around to that one yet. Can actually play it through a friend's Steam library, so I don't even have to buy it. But it's still some time. Though I did see like a small, like, I don't want to say scandal, but like a small drama on social media about Clair Obscur, because they seem to have some beef with a French comic book publishing company that has like a title, like a comic book that is also called Clair Obscur. And like the author worked on it before the game came out. It's not like a reactive thing that he called it like that. The project has been in the works for years. But I'm not sure if the actual... Oh, I just found it fascinating. How easily stuff like that could blow up and make a new you know, a rather new company that just blew up, put in a bad light, even if that's probably just something where they're trying to not get people use their name for shit, but also, you know, shitting on other small creator or like smaller creators or whatever is also not the best look. So I've noticed it. It's not like I'm you know, super following super close. I also think that they are getting to like an agreement or something on that one. Oh, there's going to be... Oh no! But I don't have my guy! It's gonna be hard.
I also hope that Aizen also gets the XP even if he's not in the team. Not having the team level catch up to each other is kind of outdated in my opinion. Not sure I have seen that special of hers.山がお湯を吹き出してる。しかも虹がすごい。あれが有名な世界七不思議の一つ。Oh, that's a lot of rainbows. 地下で温められたお湯が吹き出しているんですよ。付け加えればお湯に溶けた鉱物に含まれる塩分が光を反射させて無数の虹が生まれるんじゃ。その鉱物が何万年もかけて少しずつ溜まってあんな奇岩に育ったんじゃよ。へえ、勉強になります。常識はないくせに妙な。ちなみにお湯の元である地下水脈は海とつながっておるらしい。そのせいで間欠泉からは時折茹でられたタコやカニが飛び出すらしいぞよ。タコやカニがありえない話とは言えないかも。さっきの塩分がいい感じに加わって味は絶品じゃとかなんじゃとか。はあ、マギル、あんたの適当さも世界七不思議の一つね。じゃろう、よく言われるんじゃよ。船の連中にサレトーマは飲ませたか。うん。そうか、礼を言う。この兵士はお前がやったのか。死んではいないようだが。俺が来た時にはこうなってた。ザビーダの野郎だろう。一人も殺さない流儀か。清涼はよほどザビーダを捕まえたいらしいな。だがあいつも罠だと分かっている。分からんのは俺を巻き込んだ理由だ。手を組む気がないならアイフリードの存在をほのめかす必要はない。罠と知っててなぜ行くのですか。確かめるためだ。アイフリードは死神の呪いを解く方法を見つけようと躍起になっていた俺に言った。
無駄なことはやめろ。呪いの力を持って生まれたなら呪い事をお前だろ。自分の意志で舵を切れば死神だって立派な生きる流儀になるはずだってな。だから俺はバンエルティアに乗った。生きる流儀。たとえアイフリードが殺されたとしても、それがあいつの意志の流儀の果てならそれでいい。だがあいつの流儀を踏みにじったとしたら誰だろうが絶対に許さん。誰だ？立ち聞きとは行儀が悪いな。内緒話ならお家でやんなって。サビーダ、アイゼン、一緒に行くことはできないの？けじめをつけなきゃ手は組めねえ。まあそういうことわざわざ出てこんでもいいのに、わけのわからんやつじゃのう。まったくね。ローライネの城塞は大麻市の訓練施設だと言ったな。はい、古代遺跡を利用した巨大な塔です。ライフセット、テレサと契約した時にあんたもそこに行ったんじゃないの？テレサ様と初めて会った頃のことはあまりよく覚えてないんだ。そう。どういう訓練をしてるんだ？大麻師の適正試験と霊力に応じた精霊の付与、並びに精霊術の修練と規律を享受する施設です。下級の大麻師たちが精霊術の特訓をして上級を目指すための道場なんだな。いいえ、大麻師の霊力は訓練で強化する類のものではありません。私たちは生まれ持った才能に応じた精霊を与えられ、自らに適した技術を学ぶだけです。二等大麻師は一生二等大麻師ってことか。はい。そんなんじゃ張り合いがないだろう。強くなりたいとか出世とか思わないのか？出世に意味などないですし、等級の上下は刺激する精霊の種類や数といった適性の違いに過ぎません。人々をゴーマから守り、この世界を救うという思い。ただそのために私たちは精霊の I don't think that that's the only reason to join. ここまで献身的で禁欲的な生き方をする。I think there's probably a good few power tripping people there. 志じゃのう。あんたたちも精霊と同じように意志を抑え込まれてるんじゃないの？正しい志を持たないあなたたちには決してわからないことでしょうね。ともかく城塞ローライネにはそういう大麻師たちが待ち受けているはずです。ああ、手荒い歓迎を期待するぜ。しかしザビーダってのはよくわからんやつだよな。以前もそうじゃったが、相手を殺さぬことにこだわりがあるようじゃな。だから怖い感じがしないのかな。アイゼンと戦いそうになった時でも嫌な感じがしないんだ。それはボーがベルベットに毒されておるからではないかい。ベルベットに比べたら大抵のやつは怖くないわい。そうなのかな。私に聞かないでよ。ザビーダを怖く感じないのは多分あいつに殺気がないからだろう。喧嘩屋だから？ただのアマちゃんかもしれんがな。そんな喧嘩屋がアイフリードの失踪に絡んでいて、清涼にも戦いを挑んでいる。ほんとよくわからないわね。まったくだ。わからないという点ならあなたたちも相当ですけどね。Okay, let's see if I can. Ooh, that was close. I will have to find a good new source of souls for the next chest. Currently I got a few more chests than souls possibilities. 何が？死神の呪いを受け入れたアイゼンと呪いを知って船に誘ったアイフリードがです。結局何も解決しない。断りに合わないわ。
僕に死神の呪いがあったらベルベットやエレノアが死んじゃうかもしれないんだよね。そういうことでしょうね。だとしたら一緒にいたくてもいちゃいけないって思うと思う。それで自分がすごく嫌になると思う。アイゼンも。けれどアイフリードが受け入れてくれた。呪い。僕もよくわからないけど一つ分かった気がします。アイフリードはきっと強い人な。もちろん違法で無法な海賊ですけど。 Can we go down here somewhere? How do we get to that? Oh, there's a tunnel. Wait a second. I have to rearrange my party again. やるからには全開で行くぞ。やれるだけやってみるよ。切り合いなら任せろ。風の刃を殲滅しろ。ジルクラフォークが守る。さあどうだ。気だらけだ。この程度捉えられない。襲撃筆頭。この距離なら外しはせん。ゼロの方白本敵対艦シェイドブライト増減脚シェイドブライトスキーガ2の方風神。覚悟もなしに立ちふさがる。アイゼン、ザビーダが持ってた道具のこと聞いてもいい？アイフリードの持ち物なのですよね。清涼の書庫で武具に関する資料を読みましたが、あんな不思議なものは初めて見ました。あれは異大陸へ行った時に手に入れたものだ。大昔に滅んだ古代文明の遺物らしい。俺もそうだが、アイフリードもお宝には目がなくてな。中でもあれは奴のお気に入りだった。どういうものなの？わからん。武器なのだろうが、アイフリードはもったいぶって触らせてくれなかったからな。一人で試した後、次に俺と戦う時の切り札ができたと楽しそうに笑ってやがったが。未知の古代兵器なのでしょうか。でもなぜザビーダはアイフリードを探しているのでしょう。盗んだお詫びをしようとしているとか。そんな殊勝な奴には見えんがな。本当に奪ったのかな？何？なんとなくだけど、ザビーダは人の大事なものを奪うような精霊じゃない気がするんだ。拾ったと言ってましたし、アイフリどうだかな。Oh, I think I can. Maybe no, I still can't go down. Okay, so we're coming from another. No, we don't. We can't go down here. Garish pink shirt. That an like optional cave or something. Just going to have a quick look, even if that's not where we're supposed to be going.
No, we can't jump over here. I feel like we probably eventually will get sight, and because he's the wind one, he will make us be able to jump over this stuff. I also feel like I'm not going to have enough souls for that cat's chest I see on the minimap. Yeah, no, we're far from it. It's kind of interesting to me that we would even be able to go here, to be honest. Not quite sure what this area is. Usually it will keep me from exploring where I'm not supposed to go immediately. Guess I can maybe get the cat's chest on the way back. Maybe. No, not quite. I'm missing like 10 more. 10 or 11. But interesting. Trip that was actually supposed to be like optional. Or if we go here again later.
Yeah, still missing 4. Okay, technically we could turn around, I think. I'm going to explore this whole side again before I do that. Oh. This quite literally is just the portal back. Oh, oops. I think if I use the teleport, I'd be back faster towards the Cut's chest. But this still felt strangely optional. Well, I will at least try to go through that door, if the game will let me. I am allowed. Why am I allowed? Oh, this is... Ah, I think I know where we are now. This is where we had the attack on the fort. .こっちが罠を警戒するのは織り込み済みなんでしょ。その上でどんな手を打ってくるか。I hope that this dungeon isn't too many floors. I fear a bit that this could like take ages.
There's at least only one right way. Oh, I think my faster movement speed might only be on the overworld map, like the outside stuff. そもそもあなたとアイフリードの出会いは前から思っていたが、お前はやけに俺たちを詮索するな。そういうつもりはないのですが、すみません。重節官の職業病というやつでしょうか。しまった。あからさまに情報収。まあいい。あいつは何者かに決闘の呼び出しを受け、気づいた俺たちは決闘の場所に駆けつけたが、そこには激しいその決闘の相手がザビーダ。武器、そしてアイフリードとやり合える戦闘力を考えると、おそらくな。ゲセンノは野良精霊と戦ったアイフリードがなぜ監獄島に収監されていたのですか？そのようじゃ。そして大魔種メルキオルが別の。またメルキオル様が？精霊がアイフリードを捕獲したなら1年前に大きな動きがあったはずだが。いえ、私は巡察官でそういった戦闘作戦には関わっていないのです。あ、でもその頃大勢の大魔師、詳細が不明だったので調べようとしたのですが、大魔師部隊の出動記録すら確か。そして突然調査を打ち切るよう。匂うな。隠したい何かがあったからじゃろうな。その線にはI feel like I have to check on the weapons again. I think I've got a bunch here. I guess we found our captain. あれが海賊アイフリード。アイゼン、久しぶりだな。生きてたんなら手紙くらいよこせ。お前、男に手紙出したことあるのかよ。弟以外には一度もねえな。弟？ああ、そうだったな。なぜだ、アイゼン。俺に弟はいねえんだよ。下手な幻覚はEdna. お取り役助かったぜ、副長。ザビーだ。出てきやがれ、じじい。メルキオル様。わしの二重現実を破るとはな。二度も同じ手食うほど間抜けじゃねえんだよ。
The second one was actually Aizen's sister that you can play in Zestiria. 私はなぜここに。意志が戻った。あれの力か。精霊をゴーマに。まさかそんな。Yeah, so much for the also nice Abby. 死神の力が連鎖させたか。大した負の影響力だ。逃がすかよ。ワイバーンが来るぞよ。タイマシがゴーマを生み出す。相手はドラゴンだぞ。悩むのは後にしろ。効果実呪いいのかと。地獄だ。暗い重圧だけ。地獄だった。本番中ウィンドランス。地獄だった。葬儀前とどめ。バランクグレイド。衝撃力。地獄だった。切っちまった。地獄だった。効果実。捕らえられます。震えよ。黄色い力。地獄だった。霊視解放。ただなす者に秩序をもたらせ。バインドオーダー。行くぜ。昇進風神剣。僕が守る。昇進風神剣。 These are kind of beefy on their HP bars. お、oopsie. 灼熱震えよ。切り裂け。追加の自分フライヤー。圧倒的なフラットワー。策士策に溺れるってやつだな、じじい。溺れたのはどっちかな。何？もう一匹は私がやる。レジェンドワイバーンを助けた。あっさり殺しやがって。それがてめえらの流儀かよ。素晴らしい。チークフリート、まさに求めていた力だ。何？目的は達した。何をしやがった。 I guess you can copy the stuff. Sagase. まだ近くにいるはず。
Just checking on the party that nothing changed here. Because the game likes to randomly change up my party setup. I will not have enough for this one. Oh! Yeah, no, I would need double that. So yeah, I will probably not be able to get all of the cuts once. Can I not go in here? Isn't that where I wanted to go? Or where did they where did they run off to? Oh, they ran out, okay. Never mind. I mean, I had feared that I would have to climb the whole tower. That would have been annoying.無事だったんだね、ザビーダ。俺はな、だがあいつそれにこだわってたみたいね。特等大魔師が本気を出せば奪うことだってできたはずだけど。奪う必要はない。それに秘められた術式さえ読み取ればの。瞬きするほどの間に術の仕組みを読み取る術がある。あやつの得意技じゃ。行くときに目的は達したと言っていました。用途は用と知れぬが、別大陸よりもたらされた未知の技術を清涼は必要としておるのじゃろう。だったらその用途とやらをぶっ潰すまでだ。一つだけ聞かせろ。なぜジークフリートを持ってる？頼むって渡されたんだよ。大魔師部隊に刺激されてアイフリード捕獲作戦に駆り出された時にな。ザビーダも刺激精霊だったの？ああ、カノ主の領域で無理やり意志を抑えつけられてた。だがアイフリードが撃ったこいつの一撃で目が覚めたんだ。そっからのアイフリードとの喧嘩は最高だった。あいつ人間のくせにやたら強くてよ、魂が震えたぜ。なのにジジイが現実で割り込んでアイフリードをさらっていきやがった。気に入らねえんだよ、人の意志に小細工しやがって。なぜジークフリートではなくアイフリードを連れ去ったんだ？探してるお宝がこれだと知らなかったんだろうよ、その時はな。狙いに気づいたアイフリードは連れ去られる直前、ジジイの目を盗んで俺に起こしたんだ。Oh well, and you brought him right back. Or it. が信じまいが勝手だがな。ならいい。はあ？いいってお前。アイフリードは信じた相手にしか頼むと言わん。そうかよ。お前これからどうするつもりだ？探すさ、アイフリード。こいつを返してあの時の蹴りをつける。けど残された時間はあまりなさそうね。察するにメルキオルはさっきまでジークフリートの正体を知らなんだ。それはすなわちアイフリードから何も聞き出せていなかったことの証じゃ。その必要がなくなった今、アイフリードを生かしておく必要はない。分かってんだよ、んなことは。アイフリードを救うというのなら共に戦えばいいじゃありませんか。てめえらとは手は組めねえな。どうして？てめえらは目的のためなら殺せる。あいにく俺は喧嘩屋でな、殺し屋じゃねえんだよ。
どんな命も奪わねえ。そいつが俺の流儀さ。俺も海賊の流儀を変える気はない。流儀、譲れない大事なことがあるんだ。アイゼンにもザビーダにも。人間と同じように。それにしても驚いたの。メルキュールの幻術は反則じゃわ。戦いに反則も何もないでしょ。正義の大魔師が使うにはえげつなさすぎるということじゃよ。確かに幻とは思えないほど現実味があった。かけ続けられたら現実と幻の境目がわからなくなっちまうだろうな。もっとも現実と変わらん幻の中で生きられるなら、かけられた本人は幸せかもしれんがの。そんな幸せクソくらいだ。そうかい。現実なら相手に肉体的ダメージを与えずに済むという見方もあります。人道的ってわけ？さすが清涼ね。メルキオル様は清涼創設以前よりアルトリウス様の He just turned someone into a demon. 組織編成から防衛戦略、政治的折衝まであらゆる実務を統括遂行されてきた。敵対する相手にさえも最大の配慮を払っていると考えれば味方の精霊はドラゴンに変えたわよ。あれは体の傷は治るが心の傷は癒えぬぞ。その通りですが。そうしょげるなよエレノア。えげつないのは事実だが、攻めてるのはゴーマや魔女。どっちもどっちだ。励ましてくれるのはありがたいですが、大魔師としては喜べませんよ。Can I use this? I can't go back to the port, I think. Haha. また考え事してるのか、ライフセット。ジークフリートは別大陸から来たものみたいだけど、六郎は知ってる？いや、俺はもっぱら剣ばっかりでな。あの手の道具には疎いんだ。そっか。でもすごい道具だったね。ザビーダの使い方からの推測じゃが、あれ力を増幅。確かに自分瀕死のレジェンドワイバーンも逃げる力を得た。だがメルキオルの現実は弾け飛んだ。あれも増幅じゃ。術の源である精霊の力を限界以上に膨らませて、さじ加減一つで毒にも薬にもなるってことか。問題はあれを使って何を企んどるかじゃが。 I think strength from the innominant beyond what it already can do. That's probably not the greatest for us. ライフセット、一つ聞いてもいいですか？何？メルキオール様の現実で現れた傘の女の子。あの子はアイゼンには直接聞ける雰囲気ではなくて。わかんない。僕も気になってたんだけど。でも可愛い感じの子だったよね。ははー、ボーはああいうちょっとすましたキレカワ系がタイプだったの。 Oh, I don't think Edna is sophisticated at all. 俺はてっきりベール。うわ、やめて。どうしたの？ちょいとデリケートな話をしとったんじゃよ。具体的に言うと、ボーの初恋相手について。違うってば。現実で現れた傘の女の子は誰かって話だよ。傘の子か。あのアイゼンが今日疲れ動きを止めた。よっぽど大切な人なんでしょうね。じゃな。しかもかなり複雑で深い関係と見た。おいおい。つまり別れたくても離れられない奥方、もしくは生産不可能な愛人。極端すぎるだろう。っていうか若すぎる。
いやいや、勝手気ままな海賊にふさわしいのはボロクズのように捨てた、もしくは捨てられた偽りのなしか知らぬ女との間にできた娘とか。実は結ばれなかった初恋相手が亡くなってて、その娘を何も言わずに引き取った可能性も。それならお互い別の人と結婚した後に What's with the fanfic writing here? とか。こいつらどんな恋愛観してるんだ？ライフセット、とにかく女には気をつけろよ。The resolve. More souls, 4 more cuts. Okay, I think we're good here now. Oh, there's another. 困ったな。どうしたの？犬が本を加えてきちゃったんだよ。ほら。ずいぶん古い本ね。アバロスト語じゃないよ。年表みたいなのがあるから歴史の本かな。2000年ほど前に使われていたメリオダス文字のようじゃの。アバラスト語よりは新しいが、今は使われておらん文字じゃ。書き込みがいっぱいしてある。これは誰かの研究ならリーブの本かも。リーブ？宿屋の子供だよ。歴史を研究してリーブにこの本をと僕たちはあの子に。うん。Okay. Side quest, huh? There isn't a whole lot of side quests in this game so far. Or at all, rather. 僕の研究所が。君がリーブ？これは君の。僕の本。ありがとう。大事な本なんだ。僕はライフセット。ちょっと見せてもらったけどすごいね。君はメリオダス文字が読めるんだ。メリオダス文字と見抜くなんて君こそただものではないね。それほどでもないけど。僕は大人になったら世界の遺跡を巡る冒険家になりたいんだ。そのための準備にこの本で暗黒時代より昔の歴史を研究してるんだ。暗黒時代？クローズドだ。そう、記録がほとんどない歴史の空白なんだ。でもその前後の時代を研究して比較すれば何があったのかわかると思うんだ。すごい面白そうだろう。古い本のことでよく盛り上がりますよね。うちの弟も同じだったわ。ラフィーもよく兄さんと。匿名の通報があった。不審者を見なかったか？まずい、警備が来るぞ。こっち、僕の家に隠れて。リーブ、不審な者たちを見なかったか？見てないよ。僕、本に夢中だったから。そうか。母と二人暮らしで心細いだろうが、しっかりな。お前の父上は皆のために戦う一等隊魔師だ。弱音は吐いては
父上に笑われるぞ。はい。助かったよ、リーブ。あんたの父親はタイマスなの？うん。だからライフセットたちの事情は詳しくは聞かないよ。友達だからね。友達の証にとっておきの秘密を教えるよ。この本には伝説の万能薬オメガエリクシールの作り方が書かれているんだ。オメガエリクシールを作るには5つの素材が必要らしい。訳せたのはまだ1つだけだけど、それを教えてあげる。ありがとう。でも僕何もお返しできない。お返しなんていらないよ。でもよかったらまた話をしに来て。 Okay, so he's the one that we have to visit often to get the rest of the recipe. オメガエリクシール、すべての病を治すと言われる古代の飛躍ですね。でも暗黒時代に実物も製法も失われたと聞いていますが。メリオダス文字は暗黒時代以前に使われていたもの。子供の解読よ。当てにならないわ。いや、あの本の書き込みは大人顔負けだ。全くのデタラメとは思えん。子供の集中力と学習能力は侮れ。僕もリーブは本物の研究者だと思う。あの子も夢中になって本を読んでたっけ？オメガエリクシールはあなたにとっても役立つものなのでは？ライフセット、あんたは素材を探してみたいのね。うん。私は興味ないけど、あんたが勝手に探すなら止めないわ。うん。美味しそうなレシピが見つか探索戦。 Okay, we can also... What? World map. Okay, it shows me where I can get the thing. Even if there is probably a thing for later on. Still missing one of them. I guess the exorcists are done with whatever they were talking about earlier. この前大しけで流されて第4種管理地区の島に行ったんだが、嵐が収まるまで船着き場に泊まりたかったんだが、
海がクラゲの化け物みてえなのは甲板に上がってくるし、ナメクジは塩水によ。俺もそう思ったんだけどさ、海牛でもナマコでまあ近寄らないに越したことはねえが、もしあの島に行くなら第4種管理地区って言ってたけど、清涼が決めた対ゴーマ戦略上の区分でどの程度ゴーマを制圧できたかの目安な。第1種から第3種までは大麻市が適宜配備され安全が保障されている地区です。つまり第4種は本来なら王国全土の安全を保障すべきですが、手が辺境や離島などは大麻市を配備せず立ち入り制限を行うことで被害を防いでいるんです。船の連中は島の近くまで行けたと言っていたが、危ないから行くなとお触れを出しておしまいじゃよ。離れ小島を囲えるわけでもないしのう。禁じた場所へ行くのは勝手じゃが助けにはいかん。泣くのが嫌な。そもそもゴーマを制圧できていれば渡航を禁止する必要なんて、本音では清涼も近づきたくないんだろう。清涼もお手上げの危険地帯ってことか。放置しておきながら管理とはこれいかに。第4種管理地区、私が清涼査察官として聞いたことがあるのは、その10カ所の正確な位置も清涼が撤退したんだ。おそらくよりヤバい場所にな。そこへ行くならAlso seems like optional stuff. 聞いてくれよ。またゴーマだってよ。凶暴なゴーマの群れがただでさえあのジュリには危ないゴーマがいたのに、だからあちこちにその群れにいるの。それは俺たちも知りたいんだが、船の積み荷を見せろだの、しばらく漁には出るなだの。ゴーマが出るたんびに仕事が止まって大弱りさ。本当に迷惑なゴーマどもだよ。結局いつも苦しい思いをするのは大麻市で。まあんたらも気をつ。そうするわ。副長、無事だったんですね。心配かけたな。船長の件はやはり偽物だった。だがアイフリードはまだ生きている。当たり前ですよ。残された時間は多くはないがな。どういうことだ。焦るな。事情は後で話す。アイゼンも焦らないでね。全員サレトーマは飲んだな。もちろん。くたばったやつはいねえだろうな。みんな生きてますよ。副長の呪いに比べたら海賊病なんてちょろいもんさ。よし、出航準備に取り掛かれ。とっくに終わってますね。いつでも出られるっての。海賊の流儀か。悪くはないの。Okay, I'm allowed to go look for the ingredient. Does the map also show me where the ingredient is in here? And do I have something like a teleport point? Maybe?
It would have been so nice if they gave me one to the smithy. I think going through here is the way to go. Oh, a new chest? Wait, is this not... I guess it wasn't the way I wanted to go. Dang. I mean, at least I can also use it to get a few more cuts. Souls. Depths. Okay, I guess depth it is. Then I hope I can just use the bottle to get out of here again. Yeah, okay. We're almost there. And afterwards, I feel like we might want to take a peek at the administrative zone 4.
Just in case. There is fun stuff there. ロンダウの巨人、リーブが教えてくれた。本当にリーブに教えてあげなきゃ。残りの素材も解読できたかもしれないし。For these ones, I'm just going to go through them really quickly. Oh, no. He doesn't have anything new to say about his, special cuisine. Maybe we will keep the administrative zone for later. Ah, それってオメガ本当に探してくれ。うん。ありがとう。ちょうど2つ目の素材も解読できたんだ。どうしたの？あんた。いいんだ。これくらいなおさら良くないでしょ。けどオメガエリ聞こえなかった。怖いな。この人ってライフセット。ベルベットのことは話すと長くなるんだ。そっか。ライフセットもいろいろ複雑なんだな。リーブ体が弱い。そうらしいの。多分生まれた時だからあの子の両親はリーブ。そうなんだ。ライフセットも同じ生きるものって意味なのよ。生きるも冒険家になる夢があるのに。けどオメガエリクシール。アイゼン、いつかリーブが旅をするとき。お前の友達だ。お金取るの？俺は海賊だぞ。それでも大サービスだ。生きるもの、ライフセットって名前にはそんな意味があったんだ。意味なんてなかった。一生懸命願いを込めたのに希望なんて。本当に無駄だったと思うか？思うしかないでしょ、現実。There. I wasn't aware that we could go back there. It would be kind of helpful because I'm missing a rare monster there. Okay, no, we can't currently go for that second ingredient.
Yeah, no, let's go with story for now. アイフリードのことは残念だったけど、海賊団のみんな元気になってよかった。サレトーマは二度と飲みたくないと言ってたかな。エレノアは？エレノアも飲んだ後、ずっとまずいって顔してたよ。顔じゃなくて体の方。ああ、うん、元気みたい。ならいい。エレノアが心配なんだね。そんなんじゃない。I mean, she's the vessel, right? 覚えておけ。年頃の乙女は自分の気持ちを素直に出せぬものなのじゃ。ベルベットは年頃の乙女ってこと？マギル、ライフセットに妙なこと吹き込まないで。棒のことには素直じゃのう。世に平和と秩序をもたらすために清涼はある。清涼やメルキオール様の行動もアルトリウス様の深いお考えに従ってのこと。なのにこの不安や違和感は。下がりなさい。お前が知る必要のないことだ。どうかしたのか？おいおい、そんなに怖がるなよ。怖がってなどいません。私に何か用ですか？いや、ため息なんて具合でも悪いのかと思ってな。いえ、きちんとサレトーマは飲みましたから。えらくまずいんだってな、あれ。別にそれほどでも。お前、何ですか？ゴーマが怖いのか？違います。ゴーマが憎い。10年前、ゴーマの群れに襲われ、私の村は全滅しました。お前の家族も？はい。たった一人の家族だった母がその混乱の中で残されたのは母がくれたこの手鏡だけです。こんな思いをするのは Super interesting how all the characters seem to have items 私はゴーマを撃つ松明になった。 that are specifically important to them. 無用です。もう分かったよ。何あれ？あれはペンギョンといってこの地方特有の魚鳥類よ。ペンギョン。お肉がプリプリでトマトシチューに入れると美味しいんです。へえ、どんな味なの？あれを食べるなんて野蛮ね。あなたに言われたくありません。母の得意料理だったんです。世間話はそのくらいにしておけ。マギル、例のグリモワールというのはどんなやつだ？端的に表すのであれば、ふう、はあ、あ、そう。こんな感じじゃ。全然わからん。やれやれ、想像力の乏しいお主らに合わせて言う。Her mom or something グ like リモ that. 姉さんはアンニュイな勇敢マダムの黄昏的な空気をまとった大人の女じゃ。ベルベットやエレノアとは違う感じの女の人ってことかな。
違いない。要するに大人の女を探せばいいんだな。うん。探すのは大人の女の人。名前が分かってるんだ。聞き込みで探し出せるだろう。そういうことじゃな。なんじゃば。マギルーも大人の女の人でしょ。なのに自分の気持ちを素直に出せないの？自分の気持ちか。あいにくとうの昔に砕け散ってしまったのじゃよ。バリングシャーンってな。気持ちが砕けた。さあ、町の連中に聞き込みを。This dancing kind of fits the area. Oh. Ooh, we are into red herbs territory. Just checking if I have not like missed anything here. No, okay, I don't think so. The port part was very little. Okay, somewhere around here should be a cuts chest. I'm not sure if we'll have enough cuts sold though. Yeah, no. Oh, no, I do have enough. Ha, nice. I will have to check those sunglasses. Maybe they're cool. Maybe I can put them on someone. Aviator sunglasses usually are the cool type, right? The gold doesn't quite work here. So that kind of have to be the silver kind. Okay, this is all still part of the city, I guess. But with a look towards the clock, I'd say this is a good stopping point. I will stream again tomorrow. We're playing Pokopia tomorrow. So I hope to see you again tomorrow and have a good night. Thank you for watching.